Helo, heledd I fi, a heddi fi'n mynd I greu fersiwn syml o dyferbont pont cysylltau Thomas Telford. Felly, y defnyddiau fydd angen arnoch chi yw cardfwrdd. Fi wedi dewis defnyddio bocs grawnfwyd. Tiwbs cardfwrdd papur tŷ bach. Bydd angen 4 arnoch chi. Bydd angen tap selo, pensil lliw, pensil, pren mesur a sisiwrn. Ar gyfer y cam cyntaf, ni'n mynd I sticio 2 ddarn o diwb cardfwrdd papur tŷ bach at ei gilydd yn defnyddio tap selo. Fi'n defnyddio 1 darn a rhoi lawr yna gweithio ffordd rownd yr holl diwb. Ar ôl creu y tŵr cyntaf, byddwn ni'n ailadrodd yr un camau mwyn creu ail dŵr I ni ddechrau creu y pont. Nesaf, bydd angen y cardfwrdd, pensil a pren mesur arnoch chi. Defnyddiwch lled y pren mesur yna tynnu llinell ar waelod y pren mesur. Yna, ni'n mynd I wneud yr un peth eto, ond o'r llinell I newydd dynnu. Nesaf, ni'n mynd I dynnu siap bwa I fyny at yr ail linell I greu y siap y bwa sydd I weld ar y dyferbont. Nesaf, ni'n mynd I ddilyn siap y bwa yma a'i dorri allan yn defnyddio sisiwrn. Cofiwch fod yn ofalus. Gyda'r siap ni newydd dorri allan, ni'n mynd I ddefnyddio hwn fel templed I greu darn arall. Yna, gwnewch yr un peth eto a'i dorri allan gyda sisiwrn. Y 2 ddarn yma fydd yn creu ochrau'r dyferbont. Nesaf, ni'n mynd I sticio ochrau'r bont ar y 2 tŵr gyda tap selo. Dwi'n dechrau gyda un ochr yn gyntaf. Yna gwneud yr ochr arall. Nawr mae'n amser addurno. Allwch chi ddefnyddio unrhyw beth hoffech chi, boed yn pensilion lliw, peniau ffelt, glitter, pom-poms, ond heddi fi wedi penderfynu defnyddio paint I greu y llinellau sydd I weld ar y dyferbont. A dyna ni wedi creu y pont. Fe allwch chi gadw I adeiladu I ychwanegu at hyd y pont drwy gwneud y camau yma drostodd a drostodd. Y mwyaf o bethau allwch chi casglu, yr hirach fydd eich pont.